Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, manembak kapa di muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam di juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, Mak, jauahlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang Mamak jo dunsanak, di Sungai Lansiak simalam kini. Jorong Sungkayan kalau ndak salah tasabuik namo. Koto, Jorong Koto tasabuik namo. Dek elok baso urang siko, Pak Wali, alah diimbau-diimbau naiak. Kok tibo kami lah bukak pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansua, nan bagurau samalam suntuak, mahibur dunsanak samalam nangko, dalam rangka maluakan gala anak kamanakan. Nan banamo, nan bagala Mak Datuak Tan Bandaro dalam pasukuan Malayu. Dunsanak suku ambo, Pak Wali, urang Mandailing. Dek elok baso urang siko. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo sumpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuang pinang. Baraka balun tadapek, kurang pangalaman jauah sakali. Bapaham Mamak tantang itu. Si cerek di tapi banda, Mak, kok rabah tolong runduakan. Kami mudo jo lun baraja, kok salah tolong Mamak tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, Pak Wali, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan. Kok sasek kami bapantun, kami badendang kurang pandai. Ibaraik urang balayia juo, Pak Wali, Mamak jo dunsanak alim ulama cadiak pandai. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo. Kok karam kami tantang itu, kok tabanam tolong disilami, Pak Wali, kok anyuik tolong dipintasi, baitu kandak kami samalam kini. Ibaraik urang mangaji juo, barih nan di ateh kok takabawahan, nan di bawah kok takatehan, manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang, bari maaf kami dek Mamak. Ayo ndak panjang-panjang, lah raso bibia tapi cawan nampak dek ambo. Basusun bundo-bundo kanduang kito ka muko, ah. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sakatok, ka ganti perkenalan kami dari Luak Nan Tuo Batu Sangka, grup Saluang Luak Nan Tigo. Nak ambo jalehkan ciek-ciek, nak ambo papahkan surang-surang. Nan ka basaluang Da Kamarudin dari Sungai Tarab Batu Sangka. Ketek banamo gadang bagala, ketek banamo Kamarudin, gadang bagala Sutan Rajo Mudo. Baitu pulo nan ka badendang, adiak ambo surang lai, Wati Suraso. Wati Caniago dalam Facebooknyo itu juo, asli urang Batu Sangka juo. Ibu dosen isi Padang Panjang. Samo jo Mak Itam, tapi Mak Itam tu seniornyo. Beda jurusan jo Ibu Rina gitu. Asli Sungayang Batu Sangka. Asa dang datai jambu kini, Pak Wali. Kok ado warga Pak Wali nan lai agak senior saketek, ndak baa doh. Ansua-ansua lah mandiam rumah ka Mason malam ini tu, Da Kamarudin atau ka tukang gandang bagai. Tukang pukul kito, saudara, si Bunsu ndak ka baradiak lai di Mason ko, kami batujuah sadonyo. Ado ambiak dek Tuhan balimo, ambo nomor ampek, inyo nomor tujuah. Tingga baduo lai, kami sapasang laki-laki baduo, Pak Wali. Samo urang Sungai Tarab, Mandailing juo sukunyo. Ambo sandiri, kampuang di Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang. Antah pabilo ka ditabusi. Rancak indak, alah diuntuang ka baa juo. Kama lah Mak Son ka mintak tolong, lah sudah buruak pincang pulo, Bu. Mujua lah pandai bajalan, Pak. Kalau ndak pandai jalan, masih isuik tangah basa, tando. Ayah mamak dunsanak, indak guno direntang banang, elok dikupa nan singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga simak bapantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Basualang sabalun dimulai, baitu adaik urang nangko, pangirik indak cadiak pandai, timbang dek tuan nan basamo. Lah rami pasa dangu-dangu, di muko bajalan gadang, ka uliak jalan ka Suruang, ka kida ka balai. Da Kamarudin lah mambasaluang, Wati jo Rina suah badendang. Dek Firdaus guguahlah gandang, jo si galang induak kito baki. Jo bismillah baru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalun dimulai sakalian juo, salamaik datang jo mamak jo dunsanak. Jauah lah baturuik, bundo kanduang bagai samalam kini, nan ketek indak tasabuik namo, gadang ko indak tasabuik bagala. Dalam YouTube acok kito basuo, nan asli ko ni. Dalam YouTube buruak boleh, di lua buruak juo ni. Alah takadia lah nan satu. Nan pokok angok buliah, angok pulang baliak kan barado. Ayolah mamak jo dunsanak. Ado tingga ciek lai ko, YouTuber dari Sungai Rumai, Abang Benny, Abang Ronald. Ikolah mangkek namo Mak Son, Joy Pamatai, Ibu Dosen, Wati Caniago. Dari awal. Masalah tangah 2 tahun kini, Pak. Insya Allah, alhamdulillah, lancar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ayolah mamak jo dunsanak, pado siang baliari, pado malam babiniak, pado babiniak sajo. Alah, pado siang lah kamudian, badendang lah, wati dari mak, di sini lah ando. Salamat malam. Lah sudah awak ngecek awak lo ni, Bali. Tapaso bapantun jo Mak Son Cik Lepak Wali. Di Sungai Lansik acara badoakan. Urang datang sabanyak-banyak. Kandak nan samo di undangan. Batandang-tandang Pak Wali duduak. Oh, di sapangka alek, pasukan Malayu dangakan pasan. Agiahlah urang babanta awak indak. Lah nampak sajo lamak-lamak. Sagan awak jo induak-induak. Lawan kabau ka pabuek, dek mangambiak baja ampangan singkalai, alai ampangan singkalai, di ma nyo kini, kini alai, o Tuhan ai. Jikok nan salah tapabuek, Pak Wali ai, di adek mamak kenan bana lai, alai ka kenan bana lai. Ragu dek inyo, dek inyo iyo. Baringin di pakan bagai Allah, bawa ka Tuan nagari, alai Tuan nagari, Tuan nagari, Allah, wai garam nagari nyoren, nyoren lai, Tuan Amak Datuak Tambun bana rumah bana, babimbiang mamak kamanakan kini lai, Tuan ai lah tiok ari lai, oi garam dek inyo dan inyo lalai, lari dek nanai. Tasabuik Datuak Rajo Tambun Naro nan kanduang, suku Malayu dek mangoi rumah gadang dek ma, rumah gadang di ma lah di ma yo. Bara lamo Pak Wali bacando iko nan kanduang, iduik mananti rila urang memang, rila urang bara malah badan. Amak Datuak Rajo Tambun Naro, mak suku Malayu, rumah gadang, mak rumah gadang di ma, di ma. Bimbianglah anak kamanakan jo bicaro, mak urang kampuang, oi amak, basalang tinggang, mak basalang tinggang, mak Datuak, oi. Oi, Mak Datuak Rajo Tambun Naro nan kanduang, suku Malayu, rumah gadang dek ma, oi, rumah gadang, oi, Pak Wali yo. Oi, kok namuah adiak lah jo inyo dek adiak, oi, Mak Datuak tu mungkin sadang bujang, mak sadang bujang, kalau ndak salah. Kok lai buliah Mak Datuak den lai. nan kanduang. Oi Mak Datuak, nan malah ko urangnyo dek Mak. Nan ma urangnyo elok tagaklah samalam ko. Ndak paralu ditanyo iko jo itu dek adiak. Wek nan mangecek partamo cako Mak. Partamo cako Pak Wali, oi. Itu mangkonyo nan bek bana sok tau kareson, batanyo dulu samalam ko ne Mak. Tarago Pak Wali lai juo di siko. Dek Mak Sonaco di ateh jambu Pak Wali, warga Panua Cilalek, sia namonyo Mak, sia namonyo Pak Wali, oi. Lah tampak pulo kini Cilalek gadang kareson, bini urang di iko bagaduah juo ne Mak. Bagaduah juo ka Ramadan ne. Bialah gigi nak agak umpama, masalah dada godang umpama, sambuah salah dan sarang kambuang. Itu parangai sawah malam ini nan kanduang, nampak nak bakileh di kaduanyo dek Mak. Itu parangai masuak salah bogo. Lah cimburu pulo nan punyo bini, ayah Mak, kalau di siko punyo urang basamo, Mak. Kalau adiak indak buliah baindaian. Sabanyak tu induak-induak di muko kini kareson, manganan bacilalek tampak malam ko ne Mak. Nan bakacomato lai ado pulo. Ancak nan saparo umua den sayangi, oi Amak, kok nan gadih awak dikicuahnyo, Mak, dikicuahnyo, Tuan. Alo, ko mik ka batali baru kan, amanyo. Tali dak li bayang aku, amanyo. Nah, yang tu rumah tali yang di atas. Nah, yang ketek, yang ketek, tali ketek tu, ha. Ha, tu, ha. Alo, cek. Lah lamo tibo, Bu. Alo, tu, ha. Tiok, lah ilang lo liak. Alo. Alo, satu. Ayo, nak wadang model wantang. Agi keripet aja. Alo, satu. Tu ulang lu di gua dek. Nah, sabanta ko. Maso takunci inta. Alo. Di rumah, Bu? Alo. Kalau nak rancak-rancak tu, bialah maso malanjut. Alo, lanjut dek ni lo. Alo, satu. Tu lah itu. Cek, cek. Aku bari maaf, Pak Wali, sedang diproses. Cek satu, cek, cek. Cek satu, cek satu. Kan rancak tu. Cek, cek, cek. Alo. Tu. Ekonyo kadang kurang stek. Tu. Alah tu. Ajan, alah. Lah rancak, jadi gini je kan. Ah, tu. Lah rancak jadi gini yo. Kalau pasangan martabak tu, amuah sabalah tu. Ah, gila. Ah. Kasmawati. Biaso pakai organ, Pak Wali. Tapi ni manual aja. Oya, gila lah kau ya, kapualah barendang lah kami batigo. Ka alai lah kami batigo. Oi, ka aram dendo dinyo dek dinyo. Sabanyak ko nan bajilbaban basangguan ado